Uriani tuhatta, selamat hari Minggu ma bihita saluhutna. Tapukama parmingguota, taparade ma roha dohot pikiratta, lao pasangap debata. Marede mahita, sian bukuede nomor 125, mamuka sian ayat sada sahatu ayat tulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibu hian di ida rohaku Jahoba, nina ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubahen makaholongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabay mahaporseaon nami ganupari. Asalam togu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakrimon na mangolu. Asa merlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
mahita. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggu, di naonomari maulah hamu nasa siulaonmu. Alayang wari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pena mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang tois rohatta, diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Maret de mahita. Topoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha.
Dang lomoroham midahamatean ni perdosa. Mulak manian perjahati tumadikot dalanna asa mangolu ibana. Ido di pangido roham. Alani i umbahen hu pangido hami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nungapolahu pasisi akka pangalaosim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ayau dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon natar surat sian pesalmen sia 22 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat opat tajahama marsika sorin di ayat opat rap mahita majaha ende di hari sabat dohot mangendehon guarmu alena tumut buli. Mamaritahon asini roham manogot nai, dohot hasitongami borngin nai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali, dohot sisa 12 tali, dohot hasapi, ido sahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa, amen. Tapuji matuhatta maredde mahita. Sa
Tuhan maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rak mahita madok. Au porsea, di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba naso sadai, himana tindubuhon ni si Maria, lagi begabian senton di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panguman ni silatus, nama te terpajal dari beda di poror silang, natua tu banua toru, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laulu tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo naso tu dosani, disima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea di tondi perbadia, jal adong sada huria nabadia, huria hatopan ela Kristen akan abadia, doho dea san dosa, doho dea taina mandok, mulak mangulu do sogok daging neholak nong mate, doho di hangoluan nasora suda. Amin. Tabege matik ting namasa di bagasan mingguon. Shalom, horas madihita saluhutna. Titing Minggu 16 Juni 2024. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu patoluhon dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata doho topi Minggu mangolu di bagasan haporseaon dada di bagasan namarnida. Napaduahon titing namarragam. Naparjolo parjamita tamu. Sadarion Minggu tanggal 16 Juni 2024 nama kobasi di Minggu pukul 6 dohot pukul 10 Pak Wip ima pendeta Whitman Marpaung STH manang pendeta HKBP Gria Dadap saluhut ruas parhalado dohot pangula nagok tiki pasahaton mauleate di pakobasion ni amang pendeta Whitman Marpaung STH. Napaduahon kunjungan gerejawi Kor Festival Ama. Sadarion Minggu tanggal 16 Juni 2024 di Patupa Punguan Kor Festival Ama HKBP Tangerang Kota do manopot HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta Raya naniuluhon ni amang pendeta Sabar M. Manulang SPD sai di pasu-pasu tuhat tama ulauni napatoluhon kebaktian Padang Ruas Week 20 tolu. Sadarion Minggu tanggal 16 Juni 2024 di Patupa Ruas Week 20 tolu do kebaktian Padang namaringanan di Mahoni Bangun Sentosa Manang MBS Serang. Naniuluhon ni pendeta Dr. Budianto Silitonga. Sai di pasu-pasu tuhat tama ulauni. Napaopaton transformation period NHKBP Transiamus Tangerang Kota. Mamuka hari Sabtu sahatu Senin tanggal 15 sahatu 10 Juni 2024 NHKBP Transiamus Tangerang Kota patupahon kegiatan transformation period manang retreat periodisasi namaringanan di Bogor niuluhon pendeta Romauli Siahaan STH dohot Situajeni Tambunan. Nomor 5, mutasi pendeta. Hobar tu surat keputusan dohot ketetapan Eporus HKBP nomor 106 garing PDT garing SK garing 04 garing 2024 tanggal 15 April 2024 taringot mutasi pendeta Roma Willy Siahaan STH Gabe Padita Fungsionaris HKBP Resort Kebayoran Selatan.
Jala na manggatihon ima Pendeta Sihol Marito Simamura SSI Teologia Sian HKBP Tebet. Hobartusi A. Di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 di Patupado Pangojakonon di HKBP Resort Kebayoran Selatan naniuluhon ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Jala borhat do punguan seksi remaja, pemuda dohot seksi paropuan madongani Pangojakonone. B. Di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 pukul 11 WIB di Patupado ulaon paborhaton Pendeta Romawi Siahaan STH dohot mangojakon Pendeta Sihol Marito Simamora SSI Teologia naniuluhon ni Preses HKBP Distrik 20 Sada Banten. Jala di sude parmingguan di Patupado Papungo Peleon songotada holong marhite amplop tu paborhaton Pendeta Romawi Siahaan STH. Napaonopon Dewan Diakonia. Mardomu tu perayaan Idul Adha di Patupa Huriata do marhite Dewan Diakonia pasahaton onom ekor kabing tu aka warga sekitar gereja. Ulauni di Patupa na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2024. Napapituhon pelean tanda holong tu keluarga almarhum Situa Jackson Tambunan. Di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 Papunggu pelea dohita tu keluarga almarhum Situa Jackson Tambunan. Marhite amplop di sude parmingguan tadani holong tadi pakobasion ni almarhum Situa Jackson Tambunan. Tapasahat ma pelean sada A, sada B dohot 2 adorang sojamita. Jala pelean tu keluarga almarhum Situa Jackson Tambunan dung sipul jamita tujulu. Napawaluhon peritifikasi distrik. Di hari Selasa tanggal 10 Juni 2024 HKBP Tangerang Kota Madohoti verifikasi distrik Maringanan di kantor distrik 20 Sada Banten Serang. Jala borhat do utusan Majelis Perbendaharaan Administrasi Dohot Pendeta Resort. Napasiahon seksi paropuan. Nunga di pajongjong punguan ina nai baru di Huriata ima punguan ina Debora. Marhite tiktingon di pangidohon ma tu sude ruas paropuan nama rumur 40 tahun tuturu narade madohoti punguani boima mendaftarhon tu punguan ina Debora. Napasapuluhon ruas parguru. Sadarion Minggu 10 Juni 2024 nunga di Jalo Huriata gabe ruas parguru ima Nyonya Sirait Herlina Sidabutar Rap dohot sahalak yanakonna nasida maringanan di kehakiman pengayoman wik 10 na 10 sadahon titing parbogason titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma Dwi Christian Silitonga anak ni Amang Tony Silitonga nahinan dohot inang Epa Lisa Morina Ginting. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Week 15. Dohot Orwana, Wiwin Indriani, Boru Pandia. Boru ni Amang Dwi Kora Pandia nahinan, dohot inang Salsali Sitepu nahinan. Ruas Gereja Batakaro Protestan, GBKP MR Sirumbia, Kabanjahe. Nunga majalo partupulun na di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024 di Gereja HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2024 di Gereja HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Na 10 hon na sorang. Nunga di basa-basahon tuhata a
Sadada danak boru di keluarga ni Amang, Roy Pandi Tindaon, Inang Grace Dennis Huta Barat. Nah di hari Sabtu tanggal 2 Juni 2024, week 12, NRJ 24, sada onom. B. Sadada danak boru di keluarga ni Amang, Febrianto Hamonangan Manurung, Inang Depri Sulastri Sihotang. Nah di hari Jumat tanggal 7 Juni 2024, week 30, NRJ 2 tolu, sada onom tolu kosong. C. Sadada danak bawa di keluarga ni Amang, Primadona Sihombing, Inang Marna Ernitauli Manalu. Nah di hari Rabu tanggal 12 Juni 2024, week 25, NRJ 20 tolu, sada 5 walu kosong. Ipas dodak danaki rap dohot na torasna. 10 toluhon, ruas naso aktif. Mamuka sadarion minggu tanggal 16 Juni 2024, dang beruas ni HKBP Tangerang Kota, ima keluarga Amang Leonardo Simanulang dohot Inang Rosmauli de Bataraja, rap dohot 2 halak yanakona sian week 25. 10 ton ucapan selamat. Full timer parhalado dohot sudi ruas ni Huria Pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon tu sude ruas ni Huria namar ulang tahun di Bagasan Mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jalato guha porsiaon di Bagas Tuhane. B. Tu sude aka ruas na di Bagasan Parsahiton anggiat ma di lehot tuhatta hahipason. Sonima titing di mingguta sadarion, di aka titing naso di jahahon boy mata jaha di buku acara digital, molo adong akan nahurang takas di panuratonon, dohot di pajahon, boy do di patakas tu parhalado di wiktabe, manang tu sekretariat di gereja ta di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta mapak kobasion ni huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado, dohot ruas laho patupahon aka uliaon di huria. Bae sangap ni goar ni tuhatta, horas madita saluhutna. Tapuji matuhatta, marede mahita, huhut papungu pelean sadaa dohot sadade. Jesus
martangiang mahita. Marlas ni roha dohami di bagasan ombason Tuhan, di siala asi ni roham na manoktong di bagasan parnguluan nami. Gohi malas ni roha nami, marhite hatam nanaing saor di tonga-tonga nami. Makuling maho Tuhan, ay nungarade hami manangi hotja. Marhite Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Hurian itu hatta na marpungu di bagasan las ni roha di ombason. Hita na pungu di bagas joroon dohot di dia pe hita. Na boy mengikuti ibadah online di bagasan ombason. Hata ni debata di hita di minggu na patuluhon dung Trinitatis. Ima surat ni Apostel Paulus na paduahon tu halak Korin. Di bindu 5 ayat 6 saha tu ayat 10. Hujaha madihita songonon ma di debata hatana. Asana posdo rohanami toktong. Atik pe huboto hami dau hami sian Tuhani. Saliling maringanan di bagasan dagingon hami. Ay di bagasan haporsiaon do hami. Dada dope di bagasan namarnida. Alai lampos do rohanami. Jala lasando bukas sian dagingon. Laho maringanan di Tuhani. Alani i huhut hurikoti hami. Naing halomuan ni rohana hami. Manang naung sahat tu sambulo. Manang di pardalanan dope. Ay ikon gabe patarbedo hita sa luhut na sugot. Di jolo ni habang sa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe hombartu na niulana. Tagan di pardagingon. Manang nadenggan. Manang narowa. Di sido sahat ni turpuk tai. Mauliate ma di tuhatta. Hurian itu hatta hamu akamanginang maradu sudehi tanapungu di bagasan goar nitu hatta Tuhan Yesus Kristus. Adong do pandohan ni halak Nabi Sukmando bahwa tujuan yang jelas membuat perjalanan atau rencana menjadi jelas. Manangna perencanaan yang baik akan juga menghasilkan tujuan yang baik. Sudedo hitaon molo adong be nanaing tatuju jalata pusapton tunanaing si tujuota gogoat tado dinalao pasautoni. Isarani akayana kota namar sikola. Tarlumo binueng memasuki aka semester baru nama. Adong nanai tu kelas na asing. Adong na melanjutkan tuaka perguruan tinggi. Manang aka persikolaan na asing. Na pasti molonunga adong sada sita na manang tujuan na. Ikon benon ni ido linier manang na tuson na. Manang na usaha honon na mencapai apa yang menjadi tujuan na. Idom bahen manang na ahape nanaing tadapoton manang tatuju di ngoluon. Misalnya songon nakining parsikolaan manang akasita-sita na asing nanaing tajupang di bagasan ngoluon. Dia kahalak na mayakini manang pos rohana na ikon tujuan nai dia akan berusaha. Nangpe mungkin terhambat ekonomi, terhambat manang aka na dia, manang na aka keadaan sosial di sekitar. Tetapi dengan adanya suatu keinginan yang besar, dinalah mencapai satu titik tujuan dan yang dibuat ibadah, dia pasti akan melakukan dengan sedaya mampunya. Hurian itu hatta, si Paulus di bagasan pakobasionna, di dalam mamaritahon manang pabuahon taringot tu Tuhan Yesusi tuaka na porsea bahkan tuaka na so porsea
dihirim ibana do bahwa akhir ni parngoluon na manang sepanjang ibana mangolu na naing mangolu di Portibion adong do tujuan na pasti atau gol kehidupannya. Ima hangoluan sa leleng-leleng na. Molo tapay ingot-ingot hamua kamanginang di bagasan na sa bulanon manang akhir Mei na tuari at tarjo-jo do di baritahon tuhita sian buku Korintus. Adong do sian ada Korintus, bahkan 2 Korintus di bindu 5 ayat sadaon hamua kamanginang nunga tong marsaringar di tonga-tongata di piga minggu na salpo. Alening manguduti nang idok si Paulus bahwa aka ahanania lamanna taringo tu parbaritaon naulii bukanlah pekerjaan yang gampang. Dang ulaon na murah-murah, dang ulaon na hanya manang na asa mendapat pujian, manang na mendapat akan nadumenggan sian aka na jinamitaanna. Justru di dok ibana do godang do hapor suhon na dia do panna. Apalagi di pabuah ibana do molo di surat Korintuson saya hira na pabuahon ahana di rohana do ibana manang na menjelaskan tuaka sude nama nangihon na manjaha baritana paboa ibana marbarita nauli dang sian lomo ni rohana dang sian na pinilitna alai parsuruon ni Tuhan Yesus Kristus. Idong bain godang dunia dia dopanna baik penderitaan secara fisik manang mungkin hal-hal lain na meragukan hak apostolonna na godang ibana ditulak bahkan banyak sekali aka keadaan na membain mungkin molodang pasti tujuan di ngoluna macohot ibana mangulahon ulauni. Aido. Ai boydo ala ni godang ni namasa di ngolui ala ni hacit na ni alamanna bahkan godang na menginginkan kematian na boydo ra neng dohonon na macohok maaw ai hodo Tuhan manjowau ola niom maaw aledang selagi dung didokon ibana sapa naung dipilit jala naung dipake Yesus ibana gabe sisianna ido didok ibana asa naing manian molo adong nang aka hamaolon manang naidokon imana nak kiringan bagian di pardagingonon manang hamaolon manang na menyingkir sian hamaoloni untuk menginginkan kesenangan sementara di naibana naing mai tading nian alai memusatkan roha memusatkan pikiran tujuan asa sahat ibana tu sampulai idong baen idok ibana di sada buku namuse bahwa aku melupakan apa yang ada di belakangku dan mengarahkan diri ke depan kepada mahkota kehidupan naung pinarade ni debata diaka natoktong satia ninna. Alani do hamuak kamanami do hamuak kainang maradu sudehi tanah pungu di bagasan obason. Molo nakining si Paulus mandok bahwa tujuan di haporsiaonna pamaritahon taringo tuhata ni debata anggiat dohot parjambar di hangoluan sogoti. Nang pe di dok ibana ay nang pe saliling maringanan di tanoon godang akana porso. Ale molo tajaha di ayat sada di bindu limai di dok ibana do tanggal do sogot bagas parlape-lapeanon. Moledok bagas parlape-lapean hamuak kamangin nang tempat tinggal yang sementara. Moledok parlape-lapean kan yang tidak permanen, namura dibongkar, namura hancur, manang namura musi diganti. Di patudos si Paulus ma nang parngoluan, manang inganan nihitan na di Portibion, songon parlape-lapean. Idokon imana molo tanggal bagas parlape-lapean ni
adong madihami inganan nasian de bata. Jala muse didok ibana doi. Dakku bere kabi do penuae ngi. Alai sian ha porsea do hami di parade de bata diakka nasai toktong satia nang di ibana. Di beni hamu akka manami do hamu akka inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Idom bain molu ditarias son ibana petu hala korin. Taringot tu pangulaonna do taringot tu penderitaan na nialamanna naing pabuahon doi dakolan ibana na mengalami songoni. Hitape masing-masing hamu akka manami inanami do sudehita na pumudison laho mencapai nang akka si tujuota dohot sihirimotta boy dodang selalu berjalan dengan baik. Adong do natahirim naing marsikola au naing sarejo dison naing dapoton tapi bisa tidak tercapai. Manang adong do halak nau marsita-sita ditongan keluargana membain dohoton nina tapi ada tantangan yang dihadapi. Songoninang ditonga-tonga ni huriatta. Adong do bahkan godang do nang aka tantangan nang hamaolan jupak kita dinalau makanguluhon hata ni Tuhan. Bahkan molotungpe tok-tok kita songon akaruas ni huria na say toktong burju na toktong satia jalan ahilala toktong dakya manimbil sian na nidok ni Tuhani. Say godang do hamaolon akka na jupak kita hamu akka manami inanami do sudehita na pumudison siya nakadanak na toras akka na poso marado sudehita say jupak kita do akka hamaoloni. Alay na pasti sa leleng adong dihita mangolu pakirimon na mangolu taringo tu dia do tujuan ni ngolutta ikon tulut tonotta doi. Kendati pun di hadapan kita, bahkan di kiri kanan, banyak hal-hal yang harus kita lalui atau bahkan melaluinya dengan susah dan payah. Dungi muse didokon si Paulus do, asa ala toktong hutailiho kami tuna soolo salpu saleleng nileleng na naing niam dipangido ibana. Naing niam talup hami ninna asa toktong mangulu gabe halomoan ni rohan manang naung saha tu sambulo manang di pardalanan dope ido. Jadi dangadong istilah toy ma duneng jonok penot tu hamatiani iba pinauba marohaniba ido manang songonak kapandohan ni halak na asing nang dung matua peiba manang pinauba rohado pikiran ninna. Isi mamboto umur tate hamuak kamanginang ati sosaha do sudah tunama tua. Haido. Tidak ada kita yang tahu apa yang akan terjadi bahkan beberapa langkah ke depan dangadong nataboto. Tetapi naing doidok disi selama Tuhan masih memberikan kesempatan, waktu dan hal-hal yang Tuhan inginkan di hidup kita. Naing do pangiduat tapi songon si Pauluson. Naing nian halomoan ni rohana hami. Manang naung sahat, manang na diportibion dope, manang na penuh kemudahan ngolu nami, manang na penuh kesusahan na ngolu nami, manang na sosaha dope tuaka tujuan di ngolu, manang na di bagasan pardalanan dope. Alay boado asa toktong gabe halomoan ni rohana. Allah muak kamanginang menjadi setia membutuhkan komitmen yang betul-betul sungguh-sungguh. Ido. Egudang do aka namangilay lahita asa meret sian komitmen tujuatai. Gudang akan membawa kita tuaka kemudahan nadong di sekitar ta membain margeser nang sian akka pakirimotai. Itu kan? Ay coba mamulodong akka na mauli dihita, mulodong mandok akka bisikan di sekitar ta. Murko, utabo do muruk sian menahan kesabaran. Katong doi. Nah itu,
manimbil maho pala sautik pe danga pala bohai daripada seturus sotigor alai siadong akka namao. Itu pasti akan selalu ada. Bahkan dalam kata yang sederhana, holalau dan tu bakas jor ope hita, bodo sipata godang nang akka bisikan na membaik kita mamilit, laudo manangdang. Pola lau ho emolo sorohon non disidak pola boton dihalak adokko manangdang. Aido, ada. Manang na songon na sugot, songonon udan songonon ne, utabo da pemodong dibagas daripada lau tu bagas joro. Ada seperti itu. Manang na ay liburan no yang libur panjang mardalani majohita mulu sumar minggu pe sahali buahu rohakan dang pola. Ada na sebab buat kita memilih kemudahan itu dan membuat kita bergeser dari komitmen kita. Aido, dia kaulot tasigano pari pekan sederhana do memang akan tetapi bagaimana untuk tetap setia memang benar-benar do ikon membutuhkan komitmen na sungguh-sungguh jala pasti lama mereng tu dia tujuan ningolutta. Tapi yang pasti Paulus mau katakan amuaka manami do tamuaka nang do sudah tanapungu di son manang nasongon dia penataula ninaibana patardo sogot saluhut na di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristusi. Naido. Yang bohitaw no ingate, holan si bereng bohido. Naido. Manang na melihat secara hanya seperti ini saja. Ayang gomarnida roha parbagasan Tuhat taido. Naido. Marnida akan nataula Tuhat taido. Marnida akan nasaitok tongpe tapi kiri manang memboto rencana beberapa langkah ke depan Tuhat taido. Idombaen bahwa molusi Paulus mangido jala songoni manang pangidoatta asa naing toktong nian yang pasti tu dia do au manang na bohado par ngoluokko. Ido adong mandok bahwa memang jangan berpikir kemana nanti nina dung mate. Alai tumagon domar pikir setelah kehidupan saya ini saya akan kemana. Sesudah kehidupan saya ini lewat saya akan kemana. Ido ikombargogo do hita hamua kamangin ang do sude hita napungu di bagasan ompason. Alam memang berek kita magodaan na adong di sekitarta. Mulu tapi kiri kan macai hatop perkembangan na jala macai murah rarat dinalao mangela-ela hita saluhutna. Naido alai ikon manang bohape kebenaran manang hasitongan ni Tuhani harus tetap yang terbaik. Idombaen sahalak Nabi Sukmandok bahwa kejahatan manang na akka ula-ula ni sibolis ninna itu bisa berlari sangat kencang. Tetapi kebenaran akan selalu yang sampai terdahulu ke garis finish ninna. Jenang penang akka kejahatan ni harwani berlari sangat kencang jala sipata sahira nasotaradu. Tapi bagi orang yang hidup dalam Kristus dan memiliki komitmen yang tetap kemana tujuan di dalam kehidupan ini, bahkan sesudah kehidupan ini akan mempercayai kebenaran akan selalu sampai kepada garis finish dan menjadi pemenang. Nah itu, nang sagugona nasitongi ikon selalu do menangi nangpe sahira na diholi piate. Itu kan anggona di Portibion, anggo hasit tongani, boydo nang diholipi, gabe manutupi, sudena, jala tarida, nasalai, sahira, nasitong. Akan tetapi dengan firman Tuhan, dohot hata ni debata, na dibain dihitam, manang na diparade tuhata di ombason, songon tema ni minggutta. Hidup karena percaya, bukan karena melihat. Naing hapor syaut tai,
tapahot di bagasan debata. Asa hamua kamanginang saluhut nahita. Naing dopos rohatta Tuhan saliling di pardalanan ni ngolukon papos rohakku naing togtong ngolukku gabe pujian di adopan. Songon ende ni parpasalmen di epistelta nakkiningani. Naing pasangapon mamuji ibana asa sa di hari pe panjouna manang songon dia pe naikon ta adopi di sudena na masa di ngolon hamua kamanami na nami maradu sude hita na pungu di bagasan goar ni Kristus Jesus saluhut na songon na idok ni turpuk taon bahwa nang petanggal bagas parlape-lapianon salpu sude hari buronon salpu sude nang akan aboraton manang salpu sude na adong di portibion. Tuhan menyediakan yang terbaik dan itu bukan hanya janji tapi kepastian iman bagi setiap kita. Nasai toktong satia mandalani dalanna jala porsea tutujuan na adong di jolotta hanguluan saleleng ni lelengna. Tapapos marohat tarisi rap doho tuhatta naing mandalani dalatta nang maol alay molo ibana dodongatta say sahat dohita tu sambulon ni totita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate matuhan dihatam nang mamakulingi hami di bagasan Arianon. Di paengot todo hami nang petuhan godang akan namaol wadopi hami di nguluon. Alay sapala naung dipilih Tuhan buanom mudo hami Tuhan nguluan sugoti. Jala ikon tusido hu araho kami roha doho todinami Tuhan. Ale Tuhan di pardalanan nami mandalani ngului godang do nang akka sidalanan nami mang akka namaol. Alay pos dorohan nami saleleng mardongat tonho boy do husal puhokan. Dongani hami asa toktong Tuhan hot haporsyaon nami. Galedo hami Tuhan. Boy do hami jok tarsilandit. Ale unang palua tanganmu Tuhan. Togo hami pahot haporsyaon nami. Jala molotumpe ale Tuhan nang akana salai doras di labung nami. Alay ang gohasit tongami say toktong doi naing bicar ditikina. Pasu-pasu sudah huriam Tuhan. Naboy hami rotu bagas corom di ompason. Pasu-pasu hami naboy rak marminggu menang sia dia be hami boy mangihuton parmingguanon. Lehot di hami gogo, lehot di hami hahipason. Tarlu mo biak karuas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Baik na pihak di Jabu, na pihak di rumah sakit Tuhan. Dia karuas di huriam, na gudang di bagasan Hagaleon, ala ni Hagaleon ni pamatang, ala ni hatutua Tuhan. Huboto hami, hodo haporusan nami ganup marsada-sada. Akan ay bagasan arsak ni roha, sehoma mga puli. Di sudena akarencana ni ruas ni huriam, baik akan namar sikola, namar karejo, doho di sudena akasaka pardongan saripeo ni ruas ni huriam Tuhan. Doho dia ka ulaon-ulaon na naing pinatupa na sida. Homa toktong manjoluani, asa say toktong mardalan dohot denggan di bagasan pakaholong imi. Aso-paso nang sude program ni huriam, nang akka kegiatan-kegiatan ni tiap kategoria, program tahun okumene inklusif, program pembangunan namin na sedang berjalan Tuhan. Posdoroha namin, lehonom mo nang dihami gogo dohot pos ni roha, dinalaho mga tusi, mga lapati, jala makanguluhon holong mi di bagasan ngulu namin. Asi maroham dihami, tangihon mahami Tuhan. Marihite Jesus Kristus Raja ni huriay, martangia kami Tuho. Amen. Marede mahit.
Tatangyakon mapeliata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Pasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para hasya kami pelianon. Patimbulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dokot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gicang say pinarbadia magkuarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomone